Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Báiyain, hálot beci nazuk. Onora beci bitil no diyo, fúnibálla cesta goró. Arkanor mazé, Bormar mazé, Bormar military zibá niki 90 dinor bútore ziín niki bagi ókkol asé, itarare sáf goríbolla zibá planning loiyé, onora sáf gorí, dinottú dine sáf gorí gorí aiyé de dekó. Toi Arkan, uttor Arkanor mazé yó endilla beca beci héndilla Bormar military diye héndilla age kobza gorí félaiye de, bagi ókkole, Mog bagiye kobza gorí de, héndilla zaga ókkol kobza gorí de, héndilla kessú update loi onorar muúntu aiccí bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Tóile aijja óilde 10 tarík, 8 mac, 2025. Hás gorí onorar muúntu aigiyói goi báiyain, alhamdulillah. Allah pakor beci beci cúkuriya, añára Rohingya zatir maa boinain baf báiyaindor beca beci cúkuriya gorí. Tóile báiyain, aijja aiyé kessú beci zoruriya kessú perecanir hóbor update onorare fua zaibo. Lamattú kessú añárar uggwá báiye, mastor báiye kessú hotá hoibo, onora fúni fariba. Te ei Arkanor hálot hondilla ódde, hondilla no ódde. Te debate gorí hotá hoiyum, kessú hotá onorare cúndor gorí ore buzái diyum buli aca gorí. Tóile báiyain, ehón Bormar military ye ziín niki bagi ókkole kobza goijjé de, héndilla zaga ókkol, héndilla wabes loiyé de, héndilla kessú VDP ókkol social media mazé release ódde dahá zar, Telegram ot de, héndilla tarar website mazé. Te dahá zar báiyain, hálot beca beci nazuk dahá zar, onora ze zentú fare héntu Arkanor mazé maa boinain kessú bazi asé de tara. Onorare añára barbar icára di, tuáñra ze zar zar bote ze zeddúr faro héddur tuáñra hána rosod ókkol onora loiba buli añára aca gorir. Te ei cúruttu hotá VDP onora deikkó. Te iyanor babote lamattú hotá hoó zaibo. Ede beca beci zoruriya kessú perecanir hóbor onorare tuli dóra forer báiyain. Te ei tuli dóra forer de kiyólla hoide gele Mog bagiye ehón beca beci zaga ókkolor mazé zaiyóre iyantu kessú añára Rohingya maa boinaindóre, baf báiyaindóre Mog bagiye gang rape goríyore kessú kessú manúic, 700 uore manúic genocide gorí mari félale de, nize baze kotol goilló de Mog bagiye. Te nizor mal samana hári loi félai de, iín attú atta kessú uri aiyé de, iyanor mazé de asé Mog bagiye zaiyóre héndilla fara ókkolor mazé beca beci cíncok gorer hoó de, dor lagar hoó de, héndilla kessú hóbor uri aiyé de, dor lagar de, kiyólla dor lagar de, añí tuáñrare hon zagat goródde, iyan kessú añí onorare hoibolla cesta goijjum báiyain. Tóile onora zeddúr faro eddúr onora hámica fúno de murobbi ókkol, beca beci cúkuriya. Toi iyanor mazé ede 300 keruwa ma zibá niki asé, Busidongor héçe, Busidongor ikká, Sindongor héçe ikká, ono zaga de kongori gonna bar, zaga hínor mazé bole, ziín niki yar age wa maincóre maijjíl, haittíl, fura dil, maincóre fura di félai de héndilla VDP ókkole, héndilla attú atta ókkol neli aiccé de iyanor mazé, héndilla asúnlai apiyolai seppiyare buli hoiyóre ede lekkiya. Toi hás gorí iínor babote de asé fara hínor mazé zaiyóre Mog bagiye ki gorer héen goitte gile beca beci maincóre zulum ókkol gorer, ar beca beci maincóre maidór ókkol gorer. Te ziín niki VDP ókkole neli aiccé, iín de asé Bormar military uore tuli dibálla buli hoi, itarattú héndilla attú atta VDP ókkol, foto ókkol mariyóre héndilla tarattú héndilla mukót zuban diyóre VDP ókkol loi loiyóre tarar lor hoó de héndilla, tare beca beci zulum gorer hoó de héndilla kessú hóbor uri aiyér báiyain, beca beci sintar hóbor. Tóile Arkanor mazé kessú kessú murobbi ókkole beca beci hotá ókkol hoi aiyér. Añára ehón foranor uore dua diyé ki, añára foran basai no farir de Mog bagiye héndilla gorer. Ontoto asé Bormar military ye mari mari aiyér, añárar ki, Bormar military mara, añára Sóoliyum ki, yá Mog bagi zulum gorédde, farattú niyala dedde, baijjaire niyala dedde, maincór maa bóin zulum gorédde, indor boddac ime gorédde asé, hé Arkanor bútottu, Busidongottú kessú kessú murubbi ókkole beca beci ferecani zahér gorédde, iíne onorár muúntu tuli dóra foribó báiye. Tóile hás goríyore, te kessú kessú murubbi ókkole hoitó saádde ki, añára de endilla ocánti hoiranor mazé, endilla doriyar mazé fori giyí goi de, thaim ibár mazé añárár hodún Rohingyar lidar ókkol, Rohingyalla ham gorór hoódde murubbi ókkol, iíne ki gorédde, añárálla ki goijjé de, ki goríbo de, muúmikká. Endilla hoi sual gorédde asé báiye. Tóile báiyain, ehón Arkanor mazé ziín niki óre, ziín niki Copru, Cóndima, héçe óre ziín niki gáñthi ókkol asé, héçe asé, héntu Bormar militari beca beci zobordos héndilla hawaiye hamala goríyore héndilla bagi ókkole kobza goijjé de, iínottú amottá kobza gorí, amottá wafes friendly asé, tará azad gorí félaiyé de, iínor mazé asé beca beci bagi ókkol, kessú kessú Bangladecor hékkulo faradde, iínor babute kessú hotá uçí aiyér báiyain. Tóile Bangladecot faradde héçe, ehón Bangladecor sorkar asé héndilla duwá tinnwá operecon solai, aijja yó kessú héndilla 20 háit zon, 70 zon héndilla dóijje hoódde, héntu uggwá maincé hóbor hoiyé de, hé odin zana zar. Báiyain, héntu asé Mogé zettót mazé zok far Arkanor mazé Rohingya asé de, híinore asé zulum gorí, hári uri mari dóri loire, zattú ziyán faiyé yían hári loi, ar kessú loi zai no fare de, híinore adamoli fadamoli hoódde, Rohingyattú tiañ foicá hári loiyore, Bangladecor hékule Bandorbonor mazé tarbe hoódde, héndilla kessú Mog bagi yó aijja dóra háiye hoódde, 20 háit zonor uore dóra háiye, en gor uggwá báiye hóbor hoiyé. Tóile báiyain, beca beci nazuk asé, uttor Arkanor mazé kessú hórkot ókkol soille de, iínor babute lamattú uggwá añárar báiye hotá hoibo, incállah onora fúni fariba. Tóile ehón Arkanor mazé, Mondur mazé, Busidongor mazé ehón Mog bagi operecon cúru gorí dile, operecon cúru gorí dile ki hobar né? Ontú zettót mazé Bormar militari, nevi ókkole héndilla uttú háwar zahaz ókkole zettót mazé mara cúru goijjé, entú Mog bagir asé Rohingyar mal samana ziín kura óite, amra óite, zeto dilla fare, beggún hári hári loi zaibo illa, loiyore táibo illa, itará fikir gorédde. Endilla kessú attú attu ókkol uçí aiyér, murubbi ókkole hóbor hóbor fai, ene añárattú beci doror mazé añárar mal samana hári hári loi zargói, héen goiyóre hotá hoiyé de, Busidongottú uggwá murubbi sábe añárar hañsé report diyé, zeibá nam hoi no farir, hom farat diyan. Tóile beca beci ocántir mazé, ferecanir mazé asé buli hoór, beca beci doror mazé asé buli hoór, taráttu en thaimor mazé háite loite tará beca beci dukkót mazé héndilla fuain fuaindóre hána ókkol di no fari, fuain fuain beci lobe zara giyé hoódde, endilla kessú hotá uçí aiyér báiye. Tóile añára háli ki hoódde no, onorá yó hoór, onorá yó fúnor, añára yó fúnir. Tóile báiyain, añára beggúne endilla goríyore, óre asé Bangladecor kemor mazé tuáñra, yar moto sur gorí, sur goríyore héndilla teacher ókkol dhahai dhahaiyore bút loibolla fikir gorór hoódde, endilla kessú Bangladecor kemor mazé hóbor zana zar. Tóile báiyain, tuáñra ziíne niki hóbor, tuáñra ziíne niki bút loibolla zumuror, tuáñrattú ehón ki gorá foredde? Tuáñrattú ki Bangladecor kemot zaiyóre bút lowa foredde? Ki Arkanor mazé Moge zulum gorí baijjaiyóre gottú niyala dibolla tarare sómala foredde? Tuáñra añárar ekkán yián hoi aiyó no báiyain. Añára fottí mottí social media mazé tuáñrare keéngori dóra hotá hoitám. Fottí mottí hotá híin hoilé maincé dase hotá híin aró delivery ói no. Tuáñrar dóilla héndilla begairot ókkolore añárattú ki hoó foredde? Óre maa boinore tiyar mazé zulum goijjíl de, iínor hotá hotá no hoi, hotá no tuli. Óre Mog bagir loi ar moto meeting gorí, óre baade Mog bagir Rohingya sordar hon no hoi, usal loi meeting gorí, óre de héndilla hoto manúic. Tuáñrare ki báiye Bangladecor kemor mazé Mog bagittú tiañ loiyóre bút goríbolla, bút gorí loiyóre Mog bagi loi uggwá óibolla, ya Mog bagi loi uggwá óibolla, Mog bagi loi faiba na tuáñra. Ontú zeto dilla zulum gorí aiyér, operecon gorí Bormar militariye mari mari aiyér. Eçé agagura ya sairó dhekottú lagai di. Hotá buzí faijjó né? Iín ehón ziín niki militari lamariye, iín agor híin no báiyain militari. Hotá buzí faijjó né? Híin agor militari no, ehón militari ziín lamariye 3 macor mazé héndilla mi online e, héndilla Cina de, Raciar mazé héndilla taráttu héndilla hókum ókkol loiyóre héndilla itará eçé operecon cúru goijjé buli hoór. Tará zodi agiyai no faredde ói gele itará baáttu fous ókkol, Cinattu fous golaibo hoódde Arkanor mazé enilla kessú hóbor uçí aiyér báiyain. Tóile hétolla maa boin baf báiyain, onora sar sar mote tete ziín niki Bangladecor mazé aizor goi, fara giyé goi, itará to honodilla fara mazé, endilla dahá zar. Ar Arkanor mazé ehón lacci ziín niki maa boin, Nithain gorédde zetará asé, tarár uore hálot hondilla óibo de, tuáñra ehón tuáñra zar zar bote tete nizor háiddo ókkol fuain tuain basai faribólla tuáñra cesta goró. Ehón Bangladeci óntu border bon gorí de féler. Bái, ke farai no faribá, tuáñrar uore hálot hondilla óibo de, inore tuáñra beca beci sonzek goríle, lagu gorí tuáñra muúmikká ham goríba buli aca gorí. Ar ekkán hóbor beca beci cúkuriya, Bangladecor ekkán beci kúci lage de, hondilla goijjé gile, entu zetté mazé zok ibá faiyé, Mog bagi farar de yián de Bangladecor senabahini hóbor faiyóre héndilla mura mura operation ítara fara de héndilla moka moka zaga zaiyóre héndilla tará fous ókkol loiyóre dóri féler hoódde héndilla kessú hóbor uri aiyér. Tóile fottí din, fottí din operation gorí 50 zon, 30 zon, 40 zon, 60 zon, 100 zon, héndilla héndilla dóri dóriyóre gola féler hoódde héndilla kessú hóbor uri aiyér. Bái, incállah, Allaye añárar maa boinor zulumor bodola iín hámaká lowa faibó bái. Ar ziín niki Mog fuzarir fuain ókkol asó, tuáñrar hálot ki óibo yala muúmikká. Giyói de zamanot tuáñrar hálot kessú no óibo, beizzoti faiyó. Sár mettú yó tuáñra beizzoti óiba de baade akol demak tákite sóro bore Ruáingattú maf sai, Ruáinga dalot golo bái, Mog bagi ókkol, Ruáinga Mog bagi ókkol, tuáñrare hoóidde. Tuáñrattú zetté mazé maa boinore zulum goré de, maa boinore mare de, haçe de, híin ettú tuáñrattú zetté mazé fenno goré, tuáñra honó Ruáinga no, tuáñra kuffaror fuain, kaferor fuain ókkol. Tuáñrattú duk no lage de, maa boin nizor koumore mare de, híyan mazé tuáñrattú ocánti no lage de, híin óilde kaferor fuain ókkol. Noóile gom uggwá bála alem, córiyotor alem buzé de, híin mazé tuáñra cóli zagói. Hotá añára hoóidde golot no sóiyo. Ze honíkiye ze uggwá musolmane insane uggwá nizor zati koum, kolma foijjé de koumore zodi, zatire zodi bediniye zulum goré de, gaa saf no goré de, híte óilde híte bor kafer, lal kafer en hoóidde. Buzí faijjó né? Cúkuriya báiyain. Allar waste meherbani gorí tuáñra ze zentú ó héntu Arkanor hálot beca beci nazuk ói giyói. Entu Moinpurina óite, entu Cokru óite, baade Hawalong híkka ar zagar nam ó gom toratori no aiyó. Hotá buzí faijjó né? Héçe beca beci hotornak mar hoódde héçe. Mari mari héndilla bice bice dórodde BDF ókkol tuáñra deikkó. Héndilla zaga ókkol kobza gorí, town ókkol kobza gorí felaiyé beca beci asé. Héndilla BDF ókkol tuáñra añí faille daáiyo, tuáñra sai faribá no. Cúkuriya gorí báiyain, hotá lamba no goríbolla cesta goijjó. Tóile yiántu uggwá añárar mestor báiye kessú hotá hoiyé, Uttor Arkanor mazé kessú mamela soille de, yiánor mazé difak gorí beggún nize hoilé hotá beggún kessú kessú golot ói zaibo de tolla, kessú báiyain loi fuain zain zaloi onorar muntu aiyí, hás gorí onora fúniba buli ar cúndor gorí diyan diyóre fúniba buli ar aca gorí. Añí cúru gorí, onora fúno. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Niki murubbi ókkol asó, beggúnore mor torfóttu salam. Aca gorí mor murubbi ókkol beggún bála asó. Hás gorí zekkán niki añí post añárar Bashir Ahmod báiye de asé, ze niki post sign goijjé, yiánore de asé añí highlight gorí kessú, yiánore moti gorí kessú hotá iín añí translate gorí diyum, yar baade kessú hotá batti loi hoibolla miyolon asé. Solo, solodde maicor 9 tarikor din gorí, ottún de asé military jet fighter de asé, héndilla Mongdur uttore de asé beca beci hamla ókkol gora cúru goijjé. Fúañti fúañti Mog bagiye de asé 14 wán town Arkanor mazé de asé 14 wán townore military tin de asé hári loi félai de inore wafes military de asé lorai ceña gorí, lorai goijjum héen gorí ceña gorónor fúañti fúañti héndilla Mog bagiye de asé tin tin goijjé de zaga, ér bútottun Mongdu cóor, Mongdur uttorot de asé héndilla Bangladecor nezele de asé foijjé de héndilla kessú zagar mazé Mog bagire de asé bom loi loi ottún jet fighter loi hamla gora cúru goijjé buli dot hóboror mazé lekí. Ere tolottú aró beci lamba gorí lekí. Yar baade tará de asé Nafot doriyar tin héndilla Bangladecor doriyar hé saidottún héndilla dóñr dóñr misail ókkol nebittún hamla gorer, ar nebittún de asé drone ore urai baade de asé bagi hoddúrot asé hoddúr lain lain sending gorer buli dot hóboror mazé lekí. Ar military lorai ibá cúru gorónor zoriya héndilla decót ókkol beca beci duk faibar asé buli hoiyar don de asé hóboror mazé lekí. Ar mumkin decót ókkol duk no faibolla buli de asé Mongdur hé saidottún de asé manúic Mog ókkolore de asé mane ki, héndilla safety asé zagar mazé de asé fiyong gorer buli yó hóboror mazé lekí. Ere aró bout lamba gorí lekí. Yar attí te hóbor óile dur, héndilla de asé añárar Rohingya ókkolor loi de asé héndilla surain goron saat kiyólla buli hoisé de, añí yar goto ek hafta utte hoi di de héndilla Arkanor mazé zin niki manúic asé, tarár egana gucthi ókkol zodi Héndilla baár decór mazé asé de héne dekíle, taráre kessú foicá gorí kol tóp héng gorí loi, 3 mac olla reka kini loi, rakíbolla gorí, añí ar utte hoi di, larai military, larai caiña zedin goijjé, hédin añí hámaka tará larai goríbo de híyanore ót fai baade de añí group or mazé hoi di, kiyólla añárar maa boin ókkol, héndilla gura gura fuain ókkol, báiyain ókkol, mumikka nongra no faibolla, duk no faibolla buli de asé, yiánore systematically sáte hoi giyé de, héndilla zorurot hemon mazé de asé, aiyér dór, active ói baade de asé, nizor koumore bála advice san diya baade híyano Allar hañsé beca beci cukuriya. Mumikka advice ín donor baade yó de asé, lain asora no goré de hé dekíle, nizor uore ekkán dóñr bodda emtihan solibo de híyanore yó andaz gorómor. Yar baade ehón military loi, Mog bagi loi larai gorór héng goillé, Arkanor Rohingya masala yián ki óibo, Arkanor Rohingya lla buli ki situation mumikka óiye buli yiánore, point yiánore kessú hotá óibo. Ehón military de asé héndilla, Kukhain or mazé, Laico or mazé, héndilla héndilla hokkán town ore, duiyan tinan sairán town ore, ehón military wafes, héndilla MNDF buli hoile ho, héndilla badi afu ittun de asé tará wafes rotin gorí lofélai. Lofélanor baade tará military torfóttu ciña goijjé de, ó Mog ókkol, tuáñra yó háida logói, añára tuáñrar hañsé aiccú, agottú iín fín gorí de, tuáñra yó de asé háida logói, héng hoi, military WhatsApp ottún de asé héndilla, military rep ókkole de asé ciña goijjé de héndilla lot fai. Yar baade ehón Mog loi, military loi, sokto lorai goríbo de time héganor mazé Rohingyar hálot ki óibo? Hoddé ekkán sual asé fura koumottú. Rohingyar hálot ki óibo héne dekíle, zeggúa niki Amerikanor mazé, héndilla ucú mon tará hoile ho, Nesal tará hoile ho, tará de asé mane ki Rohingyar koza piyo gorí zeggúa niki tará community bane, tará kessú gorí no faribo. Tará kessú gorí no faribo, bolke tará honnán gorí faribo de hoi karone, hoó Rohingya moijjé e saranga yián gorí faribo, ar hoó Rohingya de asé daira baiye, bana saranga matá dibo tará, no? Sóppon hoó de yián account gora foribo, left gorí de yián ekkán ham, ar mumikka sóppon fore táke de yián hono ekkán ham nai. No buzó? Tarfore yián ami murubbi ókkole ete goitto mone no hoór, hoito mone no hoór, yián tarfore félai rakó. Attijja Arkanor mazé solibo de time or mazé Rohingya ki gora foribo de. Mog bagi yó de asé Rohingyar akka loibo. Ehón military ziba hamla gorer, iba drone loi beci hamla gorer de. Otti drone loi hamla gorer, tolottún itara zaga lor goi. Military tolottún mura laini zaga lor. Drone loi hamla gori bade itarare kede aner, muúntu ekka fore de itarare marer. Drone loi kede don itarare muúntu aner, itarare marer. Héndilla gori gori town héndilla gori lodde. Ottún drone loi itarare kede kede aner. Bagi ókkolore drone loi kede kede dehón aner. Itara de asé ki goijjé hoile, bagi ókkole military muúntu muúntu fori zargoi. Kiyólla fori zargoi de? Unte drone e de asé itarare kede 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 honti aner. Military zikka asé hikka kede kede liyaner. Liyaner motor tolottún military marer, ottún bum loi marer. Ikkán mazé bagi ín de asé, nac óibo de híyanore soke dahá zar. Itara musolmanor góror mazé akka loibo. Ottún de asé Mog bagi buri tári military hone no dekibo, itara gór ókkolor mazé zai zai de itara ki goribo, nefeng goribo goi. Héndilla góror bútore goli, musolmanor góror bútore golibo goi. Goille motor ottún de asé military ki felaibo, bum ókkol felaibo. Drone loi hamla ókkol goribo. Hér bútore Mog bagi duizon moille Rohingya family fura mori zaibo. Hétolla gori ekkán huciyar dito mone hoódde, Mog bagi loi, military loi lorai cúru óibe, taibi amade bilkul góror bútore no táibolla. Ekkán HMP goitto mone hoór. Yar baade zedún niki hánar rocód ókkolore tará suseng goriba, hín beggún farar bar kuli. Suseng gori baade hono ekkán zagar saiyar don, híyan amade duwa hé foran base bare fan, hétokkalolla tuáñrattú híyan híyan gora foribo. Góror bútore táibolla kucíc no goriba, Mog bagi ókkole duñri hore goriba goi, Rohingyar gór sai sai goriba goi. Gorile motor Mog bagi moribo de ezzon, Rohingyare gór tiya fana gori diya faibo. Yián gom gori huciyar. Ekkán yián zoruri advice yián. Yar baade military zodi Mog bagittún zodi zaga ín lo félaiye, apriya wa military hókumot aiyé hén goile Rohingyarore ki óibo, Mogorore ki óibo, ebela yiánore ai. Héndilla Mog bagi loi military loi lorai goronor mazé de asé, Militari sorkar zodi híinor mazé zodi tíyai faijjé dé, Arkanor mazé tíyai faijjé, híin óite gile ei Mog híinore kutta mare hon maribo, endilla maribo, Rohingyare zendilla genocide goijjé, yíattun aró bec gorí genocide e Borma sorkare e Mog híinore goribo. Yián ekkán tuáñra saiyó, yían lóti tuáñra hagosor mazé lekí di faribá. E Mog híinore hondilla gorí baijja de yián. Yián gom gorí kiyal goriba. Kiyólla Rohingyare gola haribólla gorí asé 80-ot, héndilla 1972-ot, héndilla 42-or agottú lóti history mazé asé. 1942-ot mazé. 1947 mazé asé zibá niki harahari óiye Mog loi Musolman loi. Híinot asé ódode Moge penti goijjé dé. Rohingyare ei lóti ze tui zodi genocide gora baiyé dé yó Moge, goijjé dé yó Moge, bekkún Moge. Parliamentor mazé uskai diyé dé yó Moge. Parliamentor mazé asé militari sorkarore uskai diya baiyé dé yó Moge. Mog Bandarbonottú, Rangamatittún, héndilla Bangladecor hésarottú Mog farai aiyé don Musolmanor zagare dohól goribolla buli asé, uottún Mogor gom song ókkole uottún boi táikke. Taim hékar lóti añára murubbi ókkol huciyar no óibo. To, ziyan niki kude kut Rohingyare zendilla niki tara genocide goijje, Rohingyare zendilla niki tara Rohingyar maiyafuaindore rape goijje, kude kut Bormaye e Mogore héndilla gori uri mari gori, héndilla gori rape gori gori. Toi yá mamala hín forer gái. Cuye sára Allaye duniya fana no goribo. Cuye mani bodola sára Allaye duniya fana no goribo. Ar kala sai táko. Arkanor mazé e Mog híinore, e militari sorkare hondilla kutta mar hán maribo dé, ekkán gori tuáñra sai táko. Cánti ói bade, há, Rohingyalla kessú azadi ait fare. Weapon gorí di saippa, Mogore mari thánda ói bade, rasta ógora gat tat in kúli dibar cómot, Rohingyalla kessú azadi ait fare. Kintu murubbi ókkolottún cúndor gorí lobi gorí zana foribo, cúndor gorí polotik gorí zana foribo, cúndor gorí zase mani polotik gorí zainne hín goile kessú Rohingyalla gorí azadi fight ibattún ói zaibo. Yián héndilla antas gorer, dua goró onora hás gorí, itara itara bazibolla. Montor itara itara bazibo taim mazé luma bilkul góror bútore no tákiba. Itara góror bútore goille montor itara drone loi maribo de, itara merir hamla hom gorer, drone loi bec gorer de. In accín English e fai dite nizor koume advice faibolla buli. Nize soke ziyan dekir yián, nize ziyan niki buzi lot far yián, nize ziyan niki zanir yiánore nizor koumore zeddur fare heddur miya oi gori di kiyólla, nize hoi fari, nize zani fari bade cótkara 30% zani failleyo, in zane kiyólla no dir, añárar koumore in Allah dore añára hari no fari. Etolla nizor important time ore manage gori, nizor koumore advice olla gori, active oi aiccí buli hoito mone hor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Añárar Mister Solim bái, beca beci cukuriya. Kessú aiyóre bol dó de, yiánor mazé beci beci cukuriya gorir. Alhamdulillah. Tóile ere kessú Rohingya leader or hotá hoila diya, in Mog bagi zodi daiye boli itara zurut no táibo, beggún zaiboi. Ya tarar boin nek, tarar boin jamai ókkol gucce óibo de, itara hoi fare in. Buijjó né? Ontoto asé Mog bagi Arkanor mazé daibolla, Rohingyar mal saman hári loibolla dumuror né, itara ere bur loibolla dumuror ya, aijja kada hóbor hoilam de, iskulor teacher ókkol tui lor bole bur. Buijjó né ba, aijjó halot sógoi. Tóile cukuriya gorir, fúniya, buziya, zedún asó, demakor sáte ham goró, Arkanor mazé maa boin asé de, inore basaibolla cesta goró, nizor hókor bái inore basaibolla cesta goró, hítarare háiddo do, hítarare modot do. Toi ehón social media mazé onorare báñgi suri boni farer de hílla kessú hotá nizor bútore cupaiya rakí diya forer. Tóile añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr halot fúnile óde hílla hoiyóre sual goredde manúic asé, hín sual gori ehón social media mazé no farir. Incállah, muúmikká zodi tuáñrare faridde digile, cómol óiyore incállah tuáñrare muúmikká dile bosfá de hílla gori onorare zana di. Tóile kiyólla ehón social media mazé hon mani Lanka mazé oin di, mani zabi de tolla. Cukuriya gorir, bec kom óile maf gori diyo. Allah taala hár maa boin baf bái fúniya buziya zedún asó ar audience viewer ókkol zedún asó beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.